Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga Nagamese khobor lukina aishe, Akamdong. Puila headlines. Tapi Assembly Constitution te by-elections karne withdrawal laga last din te kun laga bi candidature laga withdrawal report ahia nai. Union Minister Amit Shah para koishe ki sorkar para organic producers karne labh anibole kam kuri ase. Durga Puja khushi mana homoi Dimapur Police para thik security measures dikina rakhishe. Aro Vice President Jagdeep Dhankhar para Dussehra laga eve te manu khan ke khushi salam janaishe. Itia pura khobor. Mon District under te Tapi Assembly Constituency te by-elections karne candidature withdrawal laga last din te aji kun bi candidature laga withdrawal thakia nai eneka khobor anishe. National Democratic Progressive Party laga Wangpang Konyak aro Indian National Congress laga Wanglem Konyak para file kuria duita nomination papers to SDO Civil laga office te aro Returning Officer Rongsen Menla, General Observer Patibandia Ashok Babu aro duita candidates laga representative khan samne Saturday din scrutiny kuria pasote clear kuri dishe. By elections to ahia moina laga 7th tarik te thakibole koishe aro votes ginti kuribole to 3rd December din te thakibo. Union Minister of Cooperation Amit Shah para janaishe ki desh te 2 koror opor kheti kuria manu khan 2027 age te organic farming te shamil kuribo. Tai koishe ki farmers khan bishi organic farming te ahishe aro sorkar para tai khan laga organic saman khan para labh anibo paribo karne kam kuri ase. Shah para itu New Delhi te aji National Cooperative for Exports Limited, NCEL laga logo, website aro brochure launch kuria somoi koishe. Tai koishe ki desh te organic farming borai dibo karne bishi initiatives loi kena ase. Tai aro janaishe ki center para desh laga cooperative sector sagot kuribole bhabana kuri ase. Union Minister para aro janaishe ki agri exports borai dibole aro kheti kuria manu khan sagot kuri dibo karne to sorkar laga kuribole laga bhabana ekta ase. Tai koishe ki NCEL to export opportunities logote cooperative sai kena banabole aro itu para kheti kuria manu khan cooperatives aro global market majote milai dibole paribo. Desh pura logote mili kena Dimapur te Hindu community khan traditional mon dia aro mon khushi logote Durga Puja khushi manai ase. Itu khushi manate juntu Saturday din shuru hoishe. Mon dia manu khan bishi bacha aro bura hoile bi colorful kapra khan pendi kena idols khan sabole aro pratna kuribole pandals khan te jai kena log kurishe. Itu sal to khushi mana to Dimapur pura te 50 para bishi jaga te manai ase. Tate kunba pandals te dance performance khan bi thaki kena ase. Puja kuria manu khan laga raksha nimite aro nalagia hadsa khan rukhabo nimite police para thik security measures di kena ase. Agete Hindu Seva Samiti Dimapur para eneka kam khan juntu para religious sentiments te dukh punchabo aro miljul aro shanti rakhibo nimite puja khushi mana somoi strict guidelines khan issue kurishe. Tai khan para kali idols khan pani te dubabole somoi manibole regulations khan bi issue kurishe. Vice President Jagdeep Dhankhar para Dussehra laga eve din te manu khan ke bhal khushi salam janaishe. Ekta khobor te Vice President Dhankhar para koishe ki Dussehra laga khushi mana para pap laga opor te bhal aro vice opor virtue para jiti pabo para to dikhi pai. Tai koishe ki itu to thik bhabana rakhia te biswas to sagot kuribole aro hosa justice morom kuria aro mon dangor laga values to lobole aro khushi para rakhibole laga ekta occasion ase koi kena. Vice President para umid kura janaishe ki itu khushi mana para shanti, prosperity aro mili kena thakibole to manu khan laga jivan te anibo. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Apni khan itu khobor to News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima te bi hunibo paribo. Kohima te journalist khan karne fact checking aro verification tools laga training juntu hoile Google News Initiative GNI India Training Network para organize kurishe aro Kohima Press Club para host kuri kena thakishe. Aji din KPC office Kohima te mani kena thakishe. Training to hoile local journalist khan ke galti noile misha khobor khan jani pabole laga lagia skills logot tayari kuri dibole karne organize kurishe. Resource person Dr. Molamba, Murung Express laga editor aro GNI India laga certified trainer, trainee ekta, tai para fact checking aro verification itu logote data tools khan laga kisiman tools laga in depth aro hands on verification training dishe. Tai koishe ki misinformation, disinformation aro malinformation to aji digital jaga te laga ekta shamil hui jaise. Visual verification para disinformation thakia opor janai kena Dr. Molamba para koishe ki aji kali technology bhori thakia para hosa nishina aro biswas biswas kuribole paria laga misa thakia image khan banabole asan hoi jaise. Etu para kuntu hosa aro kuntu misa ase etu jani pabole bishi diktar hoise. Tai koise ki visuals khan para manu khan laga bhabna aro adat to impact kuri kena ekta lamba thakia impression chari dibo. Dr. Molamba para hoile bi koise ki fact check aro data verification kuribole kisiman tools thakia para journalism ke authentication, cross verification aro ami khan osor te ki chuli ase etu hoshiar thakibo nimite dusra bhal tool to nai. Dr. Molamba para janaise ki misinformation aro disinformation opor larai kuribole etu tools khan para modot paile bi galti khobor aro disinformation opor larai kuriate journalistic instinct para hi journalist khan ke dusra khan para alag kuri kena rakhibo. Resource person para Google Reverse Image Search, Yandex, TinEye, Google Lens, InVID aro dusra khan jun para visual information thik janibo paribo etu khan nishina journalist karne thakia kisiman tools khan dikhai kena thakise. Tuensang Town All Ward Union, TTAWU, para aji State Bank of India, SBI, laga officials khan ke resource persons nishina mati kena Saturday din te financial literacy opor seminar ekta tayari kurise. Etu event para banking services, transaction management aro know your customer, KYC laga dorkari opor manu khan ke jankari dibole aim kuri ase. Resource person khan para sob jun ke secure aro bishi account benefits pabole nimite bank norms logote thik manibole aro active bank accounts rakhibole lagi thakia opor janaise. Tai khan para aro bi Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, PMSBY, aro Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, PMJJBY nishina insurance schemes khan loi kena rakhibole janaise. Kisiman banking service khan janai kena officials khan para dukh dikdari khan bishi to hoile deprivation laga case te awaz uthabole customers laga right to janaise. Tai khan para borta thakia loan schemes laga janaise. Etu Pradhan Mantri Kisan Credit Card, PM Kisan KCC loan, juntu asol kheti kuria manu khan ke uthai di kena tai khan jivan karne income anibole aro employment opportunities banabole banaise. Etu opor dorkari di kena khota kurise. Ekta dangor kadam te SBI officials khan para TTAWU ke PMSBY, PMJJBY aro PM Kisan KCC loan to tai khan nijor nijor wards te bhag kuribole authority dise. Tate etu benefits lobole mon thakia khan tai khan nijor ward representatives para lobole karne procedure to bi janaise. Wokha District Forest Officer, DFO, Suman Shiva Shankar Shivachar para Amur Falcon ke banduk maria laga ghair kanuni aro pap to manu khan bujibole lagia laga dorkari opor janaise. Tai janaise ki Amur Falcon khan ke raksha kuribole aro bachai kena rakhibole laga jimidari to forest aro wildlife department he nohoi kena sob manu khan logote ase. DFO para janaise ki Wokha laga reputation aro dunia pura laga recognition opor etu shandar thakia chiria khan laga dangor influence ase. Juntu to hoile Nagaland laga state guest eneka bi declare kurise. Etu karne etu janibo lage ki Amur Falcon khan Wildlife Protection Act 1981 laga Schedule Species 1 under te rakhi kena ase aro etu regulations opor kotha namania khan jor imprisonment aro fine lagibo. India Meteorological Department para Nagaland, Assam, Meghalaya, Mizoram, Manipur aro Tripura laga bishi jaga te ahia 24 hours somoi tufan logote moderate barish thakibole janaise. IMD para etu states khan laga isolated jaga khan te lightning logote tufan aro bhari barish thakibole janaise. Arunachal Pradesh laga isolated thakia jaga khan te bishi bhag to sukha weather logote halka para moderate barish thakibole janaise. Program ses te aro para headlines janai ase. Tapi Assembly Constitution te by elections karne withdrawal laga last din te kun laga bi candidature laga withdrawal report ahia nai. Union Minister Amit Shah para koise ki sorkar para organic producers karne labh anibole kam kuri ase. Durga Puja khushi mana homoi Dimapur Police para thik security measures dikena rakhise. Aro Vice President Jagdeep Dhankhar para Dussehra laga eve te manu khan ke khushi salam janaise. Aji sam laga Nagamese khobor yate ses kuri ase. Hunia manu khan sob ke bhal rati janai ase.